Et ass eng vun den eelsten Traditionioen zu Lützebusch. Voer giet bis an d Mittelalter zeréck, méi geni an Joer 1340. Demols huet de Jean de Blannen, de Kinig vu Beimen a Grof vu Lützebusch den Datum vum traditionelle Brauch op de 24. August festgelecht, den Dag vum Helgen Barthelmy. Et ass die gréste Kirmes zu Lützebusch an der Grousregion a gehäert och zu de gréste Kirmessen a ganz Europa. All Joers zit Schuber vor iwwer 2 Millioune Visiteuren nun. Die eelste Filmopname stammen aus dem Joer 1931. An den drescher Joren gouf Wesekanner zu Lützebusch en derop davor offréiert. Sozialstiftungen a Spenden hunnet erméiglecht hinnen Seissegkeeten ze kafen an d'Attraktionen op der Foer ze bezuelen. Op dësen Opnamen ass so eng Visit op der Foer vu Wesekanner aus dem Joer 1936 ze gesinn, et sinn die éichten fawech Filmopnamen. 1939 war d'Schuberfoer voll am Gangen, wéi den Zweete Weltkrieg Kirmes op Brutalmaneier gezwungen huet, seng Dieren zou ze machen. Am besate Lützebusch hunn die Däitsch Schuberfoerrecht nies vun 1941 bis 1943 autoriséiert. 1944 goufe zu Lützebusch keng Schuberfoer, dat winst der Befreiungskämpf. An den 1950er Joren dann ass de Krieg an de Kap vun de Leiit schon weit fort. Et gouf woch viel Gemach fir en ze vergiessen. Fliegere bombardéieren net méi, ma ënnerhalen Kanner. Die Kkleng kënnen iwregens ëmmer nach op richsche Pony reiden, dës ginn awer geschwun duch Holzperd ersat. Wir befannen eis Matten an de sogenannten Trente Glorieus, also de Joren tech 1945 an 1975. An de 16. Jore ginint Attraktionen ëmmer mi héich a mi séier. Eng neii Attraktionun ass den absoluten Hit, nemlech Knubautoen. Et gëtt sech beflass fir Spektaklen wie die déchste Frau op der Welt op der Foer ze gesinn. An de 7. Joren ass d'Kurs de Gigantismus weitergangen. Nei ëmmer méi gros a séier Achterbunnen kommen se loes anspiel. Durch den 8. Joren an Haut huet sech da relativ wéineg geënnert. Schuberfoer ass a bleifft huuel ëmmer e Mix aus Traditionioun a modernem, e Spichelbild vun der Lützebuer Gesellschaft. Vun den 2000er Joren nun ass et déi Schuberfoer, déi ma och Haut kennen, mat engen 200 Attraktionen op 4 Hektar Fläch. Dës Lützebuer Traditionioun, die am lächte Jahrtausend just e puermoll wennst grosse Kricher mist ausgesät ginn, huet dann am Joer 2020 eng Weiderkeier missen op Eis gelecht ginn, dat wennst der weltweiter Pandemie. Bei der Edition 2021 goufet nach Restriktionen mar spätstens Zter 2022 ass nis alles bei allen.